Assalamu alaikum warahmatulláhi taala wabarakatuhu. Rohingya National Unity Group or Jomi Mucarikin murubbi hozorot beggúnore salam, beca beci cúkuriya. Ónora nizor koumor hátire kafi wasahor mazé joddojohód goródde híyanolla bóliyaré Allah taalaye aró mozid toufik douk. Toh, yián toh añí añár boin uggúa, añár boin uggúaye poster ekkán dóijje, híyanor mazé international community ttu protection sar, justice sar, insáf sar, tarár hañsé mutaleba gorédde riya. Toh, yiánottu ekkán hotá hoitó mone hoódde, ekkán hotá añáráttu buzí fara foribó, international community hoóde íba honnúa? Añára hoóde ín ki? Añára óilde Rohingya koum, añára Musolman. International community ín óilde kafer, Yuhud, Nasara. Tóile añára zendilla Kuran research gorí, tará añáráttu aró bicí Kuran tará research goré. Tóile ehón duniyair mazé zibá uggúa soler, zibá mair soler, ibá óilde gozoye fikiri, demagi mair. Lorair ostoro, bonduk átiyarottu aró fikiri, gozoye fikiri, demagi mair. International community ziín hoór super power, ín óilde kafer. Añára óilde takotwar zará noó, zará komzur, zará mozlum, ín óilde Musolman. Ítara Kuran hádisore bála gorí research gorí tará Allaye edde Rosule ki hoiyé de hín ítara buzí faijjé. Ei Yuhud Nasara ítara Allaye hoiyé de mozin añára Musolmanor ducmon. Ítara híyan zane. Ó Allaye de tará zaré biccác, zibáre biccác goré, tarár nobi zibáre biccác goré, híbaye toh añáráre ducmon buli hoiyé. Aduwwi wa aduwwukum, Allah taalaye hoiyé de, aduwwi, kafer hoóde añár ducmon, wa aduwwukum, tuáñrar ducmon. Ítara zane. Tóile ibá mair soledde, ibá kafer adde Musolmanor mair. Indiyar mazé Musolmane índure ki goijjé de? Ítarar guná óiye de Indiyar mazé Musolman de híyan. Bormar mazé añára Musolmaner ki goijjé de? Añárar guná óiye de añára Musolman de híyan. Te zibá lorai soler, ibá óilde Musolman adde kaferor lorai. International community hoóde super power, takotwar, ín óilde kafer. Añára mozlum, ziín asé ín óilde Musolman. Allaye edde Allar Rosule hín añárar ducmon buli hoiyé, tará hé ducmon hísabe tará soledde. Tóile Filistinor mazé Filistini koume Musolman de hétolla azibon bór international community ye mara badde. Añáráre Bormar áte mara badde, international community ye mara badde. Yuhudi Nasara ye mara badde. Añárar mosálagan hól goittí uggúa fú diya no foribó. Kacmiror mosálagan hól goittí fú diya no foribó. Indiyar mosálagan hól goittí fú diya no foribó. Filistinor mosálagan hól goittí fú diya no foribó. Indonesiattú dec Yuhudiye loiyé de hodin houwa Yuhudi maijjíl de. Tóile añára international community, international community, international community, ziín añár ducmon, Allar ducmon, Rosulor ducmon, hítara te híyan loi boói roiyé de, kintu añárar ducmon, tará añára hótom gorí félai. Tará afosor mazé zendilla dondo táibo tók, Yukrén Racia, Racia Amerika, Sina Amerika, Amerika Sina, zendilla dondo táibo tók, Musolmanor belar mazé bekkún uggúa hítara. Kalimatun wahida, tarár ek hotá. Ettú Amerikaye hoibó, ettú Racia de Sina zaiyóre bito maribó, noóibo. Ek hotá, uggúa fú uddúa diya no foribó, uggúa fú diya no foribó Bormare hono kessú goittí. Nogorór kiyólla, añára Musolman de, ehón lorai soledde de Musolmanor uore, añára hattú ki acá gorídde? International community ki? Mara badde international community ye, zibá ducmon íbar hañsé zaiyóre añára asróy loitam. Añárar koum aijjó no buzédde. Toi Bormaye no mari ki goríbo? Bormaye to añáráre sinné. 2012 mazé fura duniyaire hafaiyaré, eyaru goríyaré haçahaçi diya baiyé. Yar zehón óiye Bormar mazé haçiyaré musolmanor kessú no raké. Yáni Bormar ICAP mazé haçahaçir notiza yar ujutor mazé aiyón. Yá tuáñra oinno oinno decór mazé protection gorór, oinno oinno decór mazé tuáñra demonstration gorór. Toi tuáñrar hín eçé Bormaye no dekér, héçe goró na. Tuáñrare ki gorí fari sai, ehón marer diri Bormaye. Tuáñra oinno decór mazé protection goríba, eçé Bormaye maribó. Tuáñrar protection e ki goijjé? Tuáñrar koumoré basaiyé né? Ze protection ar de, sorry, ze tuáñrar demonstration tuáñrar koumoré basai no faro, hé demonstration goríyaré laf ki? Zoto héçe tar birudde hotá hoiba, eçe eto maribó. Laf ki óiye koumor? Tuáñrar híyan gorónor laf ki óiye? Laf Bormar óiye. Tuáñrar gairot héçe títe mari no fare, zeçé goró héçe mari no fare, ziyót asé híyot marer diri. Tuáñra héçe demonstration goríyaré to koumoré baso. Bormar birudde héçe hotá hoiyaré héçe koumoré baso. International community ín bekkún kafer, ín bekkún tarár uottú faní dibo toi tolot guijja haçibo. Ín koum hótom ói zaiboi de. Ín añárar mosola loi taráttu ki asé? Tarár uggúa leká asé de ki human right. Tarár ekkán human right ekkán leká asé. Leká asé de yíanolla bóli ekkán mate de tará. Mate diye ham goríbolla mate de no. Leká asé de híyan daháibolla. Ham goitté tinla niki? Toi Rohingya international community no tuwai, Rohingya leader tuwana, ó Rohingya leader. Ze Rohingyar feriwala, Rohingyar edún zimmadar loiyó de manúic. Edúkun organization, edúkun activities tuáñra hoçé giyó goi, Rohingyaré tuwana tuáñra. Rohingyar leaderoré tuwana. Honikka zodi uggúa budget dibo hoilé, uggúa project dibo. Turkiye zodi uggúa hoó de, añí uggúa project di Rohingyare. Zaite zaite biman hoówan ekkuare, honó decór biman ódde ki no táibo, háli no táibo, reserve gorí félaibo de. Saudi Arobe zodi Rohingyare añí uggúa project diyum, uggúa budget diyum. Rohingyar leader ókkol zaite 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 honó biman solasol gorí no faribó. Yá marer ar kella Rohingyar leader hoçé giyó goi, edún activities hoçé giyó goi, edún monozzomat hoçé giyó goi. Tuáñrattú ek hátkanaiyó gairot nái, tuáñrattú ek hátkanaiyó córom háiya nái. Tuñí ham gorór hoódde halla, ó Rohingyar leaderoré hoóidde, añí hoóidde Rohingyar activities ólore hoóidde. Tuáñrattú córom háiya, tuáñrare óibar somot mazé maye lazula fatar faní no de. Tui halla ham goródde, tui ham goródde halla, tui ki ham goródde? Córom háiya nái, tuáñrattú gairot nái. Rohingyar leader hoiyére, Rohingyar activities hoiyére tuáñra duniya gauro gúrodde. Tuáñrar activities or zoriya Rohingyaye ki niyec faiyé? Aró saádde bóle international community ttu protection. Bicí córom háiya sára hotá iín. International community iíne to añáráre maribólla toiyar óiye dé, iín to Allar Kuranor wada. Allah taalaye Kuran Córif mazé hoódde, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Tui kafer ói gile goi hítara razi óibo hoódde. Zotodin musolman asó, international community tuáñr ducmon tuáñre maribó. Ze ducmon ítattú ki modot soódde? Hé? Ze tuáñr ducmon ítattú ducmon, Bormattú tuñí ki modot soódde? Yuhudi Nasarattú ki modot soódde? Zeté tuñí foijjonto nizor thiañ, foicá, rot, bol diyére kuwot zoma gorí Bormare nize fiça di no faro, ete honó ham no óibo. Añárattú ehón zorurot óiye dé Bormare mair dibolla, goi jihad goríbolla. Jihad, jihad. Allaye hoiyé dé foroz. Allar foroz adai goríbar thaim zargói. Ehón feñc gorí mottí saf ókkol nilibó ehón. Ó hoóde Bormattú edún mizail asé, añára faijjón né, ó mottí saf. Foroz ehón óiye dé, biyar bout age dóri foroz óiye. Tóile Bormare ehón fiçai dibolla, jihad goríbolla bóliyaré añárar foroz ain koz óigiyoi dé bicí deri ór. Ó añárar laçí cuçar faáthi ól, tuáñra bekkún uggúa ói zogói. Tuáñra thiañ foicá za faiyó, iín loi tuáñrattú fuzzi óiti loi tuáñra soiddó gucóttu fet boijjé. Allar waste nizor mozolum maa boinaindor izzot luter de híanoré zó sai. Tuáñra bekkún eggúa óiyore zibáye faribó híbaré zimmadarigán di kalekcón goró, rifuji kemfóttu manúic ól kalekcón goró. Ende buçe mori zargói, ende óile ikká bom bari bari héçe mori zargói, ende óile haça haçi di mori zargói. Jihádor mazé zai ki ar cóhid ói no farer, ziyánor mazé Allah taalaye cóhidor doroza diyé. Inde kozar mara morer de, zon bari mari morer, bonduk loi marer, em marer, hem marer, guli marer, inde kozar mara. Onora meherbani gorí ze tinnúa sairgúa onora zin tonzimor nam ól diyó bekkúne mili onora kalekcón goró manúic. Thiañ foicá kalekcón goró, koume dibolla toiyar asé, kintu sóiyi maánar uore. Ó bidecór Ruáingar, bidecór Ruáingar koum ól bidecór mazé asó de. Onorá to zaiyóre honó nogoríba híin, onorá thiañ foicá do, sóiyi maánar uore, onorá joddojohód híyan goró. Eén uggúa Ruáingar lidhattu zibá honó fonná no foré. Ruáingar fonná foijjé de híin óilde dhorpuk. Híin óilde dhorpuk, híin óilde bicí dhora de, ham nogoré de, bicí alciyar bútore Ruáingar lidhar zin asé híin, sori, elómdar zin asé híin. Ruáingar elómdare honódin zaiyóre bútore larái jihád nogoríbou. Bañl tuwa gaththá bañl, gaththá bañl, zine ABC no foré, alif ba ta no foré. Bañl tuwa bicír bák bañl. Héndilla uggúa manúic zimma do. Héndilla uggúa manúicoré zimma do. Honó fonná no foré, héndilla uggúa manúicoré komandar do. Íbaré cif komandar do íbaré. Íbaye goríbo goi de éçe jihád. PhD goijjé de. Eto gorí zulúm goródde Bormáye, eto gorí maredde, eto gorí giya goródde. E Ruáingar zimmadar óle uggúa sombad sommelon gorí, midiya ókkol dhakái, duniyai guraré jiníssán zanai di no faredde no né. Bicítte hoddúr goré ekkán hagos leké, hagos lekíyaré WhatsApp ot dene naki hoçé de hono zimmadari adai ói giyé. Íte kiyólla añára no mari haré maribó? Añáráre íte marer de íte gom gorí hom marer. Ki añárar bañlla hotá uddú asé dé. Girósor umbuzí bóle sure hát bar bañdé. Girós íba hoddúror bekuf. Girós hoddúr mani húciyari sára de manúic, hoddúror manúic, yían buzíyaré sure bañdí bañdí hát bar foijjónto bañdé. Tará hoddúr Rohingya hoddúr de, Rohingyar ham goródde manúic hoddúr de, Rohingya tará ki gorí faribó de, híte no zane né. Ín añáráre buzíyaré goródde ri. Añárar zimmadari ói giyé goi. Ekká hagosor mazé leikké, bos. Statement. Bormaye en goijjé, fúrai giyé. Yían loi Bormare action loiyé, Borma dhorai giyé. Añára no mari, haré maribó? E Rohingya hoódin ek góror mazé fañs só cúde nizor góror hotá hoiddé, oinno kiyór hotá hoiddé no. E Rohingya góror mazé fañs só manúic asé, fañs só zon ettefak nái. Nauzubillah min zalik. Ekkán madrasar mazé 10 ustad asé, 10 zon háñt dhoilla. Ekkán iskulor mazé fañs só mastor asé, fañs sór mazé sair zon sair dhoilla. Ó Allah, iín endilla ken wohír doroza zodi táito buli, ar kúla táito buli, Yuhud Nasarattu lozzuwa hótai, goiril mugzubi alaihim waladdalin, ibá añárar mizdak foitto fánla. Rohingyar mizdak ibá foitto fánla. Cúdu Rohingya zane ki, hañde de híyan zane de, hañde de. Óti midiya zone hoiyé toiye, Rohingya hañde de híyan zane de. Buzáiye no zane. Cúdu hañdibó. Hono kessú goille mane hañdibó, buzáiye no zane. Ar ki, zodi nizor belat óile, nizor koumor belat óile, hono hotá dhai dhai mari mari felan. E rotto gorom di. Ebbe Kuran Córif uldha zaá asé tañáriye. Kuran Córifor mazé muúminor sefator bútore, sáhaba keramor sefator bútore, "Ashiddáu alal kuffár." Kaferólla beci sokto, kintu tarár afosor mazé ezzon arezonolla beci rahám dilola. Añára kiyólla kaferólla beci rahám dilola. Ó mamu, mamu, hóbar esiya, hóbar esiya. E hát kena zodi begale, beruwa gale diyén ekká hotá zanilé mogor ende maa boin bekkúnore bisiyaré taré di félai. Musolmanore bekkún. E tabbe goitte añárattú honó ekkán giya nái. Toi musolmanolla óile beci sokto. Iye añára musolmanolla óile beci sokto añárar koum. Ende hotá sára mari félaibo. Kintu kaferólla óile gagan lagai di, nizor zerfua di, nizor beçiwa di, murad dai ói fare. Íte kafer aile, "Ó bazi, more kessú no gorí ni, dorhar óile mor zerfua de, mor maare de, tottú zen zen goittó tará gorí gorí murad dai ói fare." Hottór gairetola koum, íte añáre no buzé, íte no mari ar hare maribo? Te añáre no mari ar hare mari, te añáre bekkún buijjé. Decót táki goijjum de, decór gine, bidecór gine ki goribo de, íte no buzé né. Ar hare no maribo íte?